الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعنه. Nèka ngghi. Lan saking Sayyidina sahabat Abdullah bin Umar, lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا أكل," ari kalane mangan sapa أحدكم salah sijine sira kabeh, "فليأكل," mongko becik mangano sapa si ahad, oleh mangan "بيمينه," kelawan tangan tengene ahad. "وإذا شرب," lan ari kalane ngombe sapa si ahad, "فليشرب," mongko becik ngombeya sapa si ahad, ngombeya "بيمينه," kelawan tangan tengene ahad. Napa? "فإن الشيطان," mongko satemene setan, iku "يأكل," mangan sapa si setan, "بشماله," kelawan tangan tengene, tangan kiwane setan. "ويشرب," lan ngombe sapa si setan, "بشماله," kelawan tangan kiwane setan. أخرجه, ngeto'aken hu ing hadis sapa مسلم, Imam Muslim. Sayyidina Abdullah bin Umar meriwayatkan satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه." Jika kalian makan, maka makanlah dengan tangan yang kanan. "وإذا شرب فليشرب بيمينه." Jika kalian minum, maka minumlah dengan tangan yang kanan. Anapa? Karena setan pun ngakan, kèng ngakanna setan, carana setan ngakan, èngghi ka'dinto kalabân tanang sè kacèr. Setan pun ngènom, carana setan ngènom kalabân tanang sè kacèr. Maka hadis nèka bhidhâ bhâreng kesunnahan tayamun è dâlem masalah malabis, yakni pakaian. Pakai sandal kanan, pakai sandal lil istihbab, disunnahkan untuk menggunakan kaki yang kanan. Anèka fil malabis. At-tayamun lil istihbab. Tapè ketika urusan dhâ'âr, urusan dhâ'âr, anèka pajhât bâdâ nas, bâdâ hadis bahwa setan pun noro' ngakan. Tetapi mon urusan ngangghuy sandal, sandalla setan ngangghuy salajâ. Sebagian ulama, arapa ma' ta' ollè ngangghuy sandal salajâ atau memakai sandal kalabân tanang sè, apa, soko sè kacèr kaadâ', karena carana sandalan setan nga' nèka. Cuma itu pun ètakwil, takwil daripada para ulama. Adapun urusan neng dhâ'âr nèka nassa pon jelas ponan. Berarti hadis nèka dalil ala tahrimil akli wasyurbi bisyimal. Hadis nèka menerangkan haram hokomma ngakan bi' tanang kacèr, ngènom bi' tanang kacèr. Karena bâdâ ta'lil la. Bâdâ li'anna syaitana. Berarti bâdâ ta'lil li'anna, fa innahu 'allalahu bi annahu fa'ala syaitan wa khuluquhu. Karena setan melakukan seperti itu dan cara-cara setan seperti itu, maka tidak diperbolehkan mengikuti setan. Mon dâlem masalah pakè sandal, makruh. Mon sè kacèr kaadâ', pakèyan kalambhi, sunnah tayamun lil istihbab, sè kanan kaadâ', ngangghuy sè kacèr, makruh. Tapè mon nèka bânnè makruh polè, haram ponan. Karena pon bâdâ ta'lil, karena bâdâ ta'lil, bâdâ ellat nèka ponan, bâdâ panyakèt sè memperkuat, li'anna syaitan, karena fa inna syaitan ya'kulu bisyimalihi wa yasyrabu bisyimalihi. Karena setan ngènom, ngakan ngènom kalabân tanang sè kacèr. Nah, carana setan. Berarti hadis nèka nerrangaghi tentang keharamannya atau hukum haram ngakan ngacèr, ngènom ngacèr. Pon jelas, ya. Berarti ta' padâ bhâreng hokom sareng tayamun bâri'. Hadis juga, hadis dari Sayyidina Abdullah bin Umar padâ hadis. "إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين." Mon sampèyan ngangghuy sandal, maka pakailah sandal yang terlebih dahulu kaki yang kanan. Wa idza naza'a falyabda' bisyimal. Jika kamu hendak melepas sandal, maka hendaklah melepas sandal yang sebelah kiri. Wal takunil yumna awwalahuma tun'alu wa akhiruhuma tunza'u. Hendaklah kalau memakai yang kanan untuk melepas kaki yang kiri. Nèka pun menurut pendapat ulama, èngghi panèka Al-Imam Qadhi Iyad berpendapat al-ijma' ala annahu lil istihbab. Sepakata para ulama, parènta nèka at-tayammun fin na'lain, yakni dalam memakai sandal atau sepatu, anèka sè kanan mon ngangghuy, mon nokkalè sè kacèr, nèka lil istihbab, bânnè amar lil wujub, bânnè parènta. Bhidhâ bhâreng urusan ngakan nèka. Urusan dhâ'âr hokomma wajib. Wajib ngakan bi' sè kanan, haram ngakan bhâreng sè kacèr. Nah, kedua, dari hadits nèka bahwa mengikuti langkah-langkah setan, mengikuti cara-cara setan, haram hokomma. Apapun, mon anyama atoro' setan, hokomma haram. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an menjelaskan tentang urusan ngakan nèka èkaèttaghi kalabân atoro' setan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba, makanlah dari apa yang ada di atas bumi, halalan, yang halal, thayyiban, yang baik. Halal sè bhâghus. Masih halal, mon ta' bhâghus, ghentèng, èkakan ta' ollè. Jhâ' tang ghentèng dhibi', masih ghentèng, mon halal mon ghentèng. Maksodda thayyiba sè halal, sè pajhât kakanan manossa. "Wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan." Janganlah kamu mengikuti khutuwat. Khutuwat nèka langkah. Tèngka'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' adhâbu, "Wa la tattabi'usy syaitan." Jhâ' noro' sètan, enten. Bâdâ lafat khutuwat, "Wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan." Janganlah kamu mengikuti langkah setan. Berarti setan nèka kennèng ètoro', sebab andi' tèngka'an. Sebab orèng nèka ta' langsung noro'. Jhâ' noro' setan, berat. Tetapi setan nèka pènter cara ngarayu. Ta' èkoca' atoro' engko', enten. Kèng noro' engko' ta' atoro' setan, kèng nèro tèngkana setan, ya padâ bi' atoro'. Setan dâ' bârâ' noro' ka bârâ'. Enjâ' ko' ta' noro' setan, kèng ko' padâ tojjhuna bi' setan. Ya padâ setan berarti. Mangkana ayat, "Wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Allah Ta'ala pun menyatakan, "Innahu," sangghuna setan, "lakum," bagi kalian, "aduwwun," musuh, "mubin," sè nyata, sè jelas. Lah, korang nyaman dâ' remma, mon kulâ bi' sampèyan nèka ghi' ta' salametta, sara ghâllu. Anapa? Karna mosona la èpatao bi' Ghustè Allah. Mosona la èpapaddhâng, èkabâlâ carana bhâkal aghudhâ'â bâ'en dâri adâ', dâri budi, dâri kanan, dâri kiri. Mon terro salamet, pabânnya' adzikir, èberri' cara untuk salamet, terro salamet dâri moso. Lah, mon ghi' kala kan sara ghâllu. Mosona pon jelas, èberri' kalemahan bi' Ghustè Allah. "Inna kaidasy syaitani kana dha'ifa," sangghuna tipu daya setan nèka sangat lemah. Lemah. "Inna kaidasy syaitani kana dha'ifa," sesungguhnya tipu daya setan kana dha'ifa, lemah. Ta' kowat tipu dayana setan. Dhâng-kadhâng tipu dayana setan ngangghuy cara laèn polè. Ta' kennèng èghudhâ secara langsung, ngabây cara noro' bunte' tèngkana setan. Lebih berhasil. Apa sè èangghuy bi' setan? Ah, akhèrra ngangghuy rèng binè'. Rèng binè' sè èangghuy untuk aghudhâ. Ta' noro' setan, kèng noro' rèng binè'. Rèng binè' ghellâ' busur panah dâri setan, racon daripada raconna setan. Akhir berbuat zina. Berbuat zina, matè'èn orèng. Dâ'-adâ'ân ghânèka khutuwati syaitan. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menjelaskan tentang tipu daya setan itu adalah lemah, "Inna kaidasy syaitani kana dha'ifa." Namun ketika nerrangngaghi tipu dayana rèng binè', "Inna kaidahunna azim." Sesungguhnya tipu daya kalian, wahai perempuan, azim, bahaya nèka. Berarti rajâ'ân tipu dayana rèng binè' tèmbhâng setan, Pak. Hah? Bisa Orèng soro ngènom ta' ghellem, matè'na orèng ta' ghellem, soro azina ta' ghellem. Kèng sètan ngaghâbây cara polè, cara anyar polè, cara laèn, akhèrra èkennèng kabbhi. Nah, na'am, dhâddhi è dhâlem masalah berpakaian, jhâ' sampè' nèro pakaianna sètan. Lho, sètan apakaian? Apakaian? Kalau andi' cara kèya. Carana ngakan, jhâ' carana ngakan carana sètan. Wa hakadha bân sè laèn, anèka untuk nyalamettaghi kaulâ panjhennengngan daripada, napa, ajhâghân-ajhâghân sètan. Karena sètan nèka ngajhâk tadâ' polè tojjhuwân. "Inna syaitana lakum aduwwum mubin fattakhidhuhu aduwwa." Saongghuna sètan bagi kaulâ bân panjhennengngan aduwwun, adalah musuh, fattakhidhuhu aduwwa, maka jadikanlah setan sebagai musuh. Jhâ' dhâddhiyâghi kekasih. Jhâ' dhâddhiyâghi kanca sètan nèka. Soro anggep sebagai, "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Hanya saja setan mengajak kalian, tojjhuwânna coma sèttong targetta, "Liyakunu min ashabis sa'ir," sopajâ kaulâ bân panjhennengngan termasuk kancana sètan paghi' neng naraka. Mon satèya nyaman tok noro' sètan. Asik. Senneng. Adâ' sompek, èlang sompek. Neng-sennengngan tok wis urusan. Tapè ajhâkna sètan, sobung sè menjanjikan kenikmatan. Karena nèka hanya tipu daya daripada sètan. Azina èlarang, mabuk èlarang, judi èlarang, ngerampok, ngèco', perbuatan-perbuatan sètan nga' nèka. Èlarang karena ta' menjanjikan pa-apa sama sekali. Ta' menjanjikan pa-napa. Semakin sompek, semakin ropek, semakin sempit alam nèka mon atoro' sètan. Karena sètan tojjhuwânna bânnè untuk aberri' nasehat. Sètan nèka bânnè untuk solusi, aberri' solusi jalan keluar, bânnè. Semakin ghuli sampèyan semakin terpuruk, semakin ta' ghenna, semakin ta' ghenna, semakin bhunga. Nah, oleh karena ka'dinto, urusan dhâ'âr jhâ' sampè' ngakan bi' sakacèr, urusan ngènom jhâ' sampè' ngènom bhâreng sè haram hokomma. Nah, tè-atè mon dhi' ana', santrè, mon sampèyan katèngalan ngènom ngacèr, ngakan ngacèr, tegur sakalè nèka. "Eh, ya Allah, sè kanan, toju'." Jhâ' sampè' ngènom ngacèr, jhâ' sampè'. Lah nèka dalil nèka. Haram hokomma, bânnè coma makruh. Haram hokomma. Karena pon ta'lil bâdâ ellat, èngghi panèka atoro' sètan. Menyerupai sètan ponan, bâdâ ennassa ponan. Nah, karena ka'dinto, nèka, napa? Ghi walaupun sebagian ulama, kedua, arapa orèng rèya ma' ta' ollè, ketiga, pertama, èngghi panèka hadis nèka nerrangngaghi haram hokomma ngènom ngakan apa, ngènom ngakan ngacèr, ngènom ngacèr. Kedua, dâri hadis nèka nuduwaghi jhâ' bahwa ta' ollè orèng ghellâ' atoro' sètan. Dalilla, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Ketiga, alasan anapa aghâma nèka ngalarang ngakan ngènom ngacèr? Sè ketiga èngghi panèka, "Wal muslim ma'murun bitajannubi thariqi ahlil fusuq." Seorang yang muslim, seorang yang Islam, kaulâ bân panjhennengngan, ma'murun, diperintahkan, bitajannubi thariqi ahlil fusuq, untuk menjauhi cara-cara orang-orang yang fasik. Orèng-orèng fasik nèka ngènom ngacèr, ngakan ngacèr, ngènom ngacèr, ngakan ngacèr. Mon atoro' orèng sè fasik bhâi bân ta' ollè, fadlan 'anis syaitan, apa polè atoro' sètan. Berpakaian seperti pakaianna orèng fasik, ta' ollè, walaupun sekedar pakaian. Wal muslim ma'murun bitajannubi thariqi ahlil fusuq. Seorang yang Islam yang sejati tidak diperkenankan, tidak diperbolehkan, bahkan diperintahkan, bitajannubi thariqi ahlil fusuq, menjauhi cara-cara orèng-orèng sè fasik. Èlarang. Ta' ollè orèng nèka atoro' dâ' pakè'na-pakè'na atau cara-carana orèng fasik, walaupun sekedar pakaian. Lah, mon pakèyan bhâi ta' ollè, ngakan ta' ollè atoro' orèng fasik, ngakan ta' ollè orèng fasik, apa polè atoro' sètan? Wah, ya ratona fasik sètan nèka, pon. Embana fasik, katowana rèng fasik sètan, ya. Sampèyan nyolok sètan bi' ta' ghellem. Atokar nyanyè kalowar sètan. Oh, sètan, jâ. Oh, sètan, jâ. Padâ sètan. Sè binè' nyolok jhârângkong. Oh, jhârângkong, jâ, wih, dhâddhi keluarga dhedhemit kabbhi. Nèka alasan sè ketiga, mangkana orèng nèka ta' ollè atoro' ka sètan, ta' ollè atoro' dâ' orèng fasik, ta' ollè. Pakèyanna cara orèng fasik, ta' ollè. Walaupun sekedar pakèyan. Maaf, mungkin orèng fasik pakèyanna kalambhina compang-camping, bâdâ sè bâddhâ-bâddhâ. Walaupun sekedar pakèyan, tapè pakèyan orèng fasik. Obu'en. Obu'en orèng fasik. Sè kanan tèpès, sè kacèr tèpès, tengnga nga' tamanco' ro bâdâ. Jhâ' ghântheng, nga' tamanco' orèngnga. Karena cara nga' nèka carana orèng fasik. Maaf, pakè tato. Ta' ollè arapa orèng fasik. Adâ' ulama pakè tato sobu. Terros dâ' remma, kaulâ abhâjâng nèka, ta' apa-apa la tatowan bhâjâng daripada ta' tatowan ta' abhâjâng. Dinah masih atatowan kor la abhâjâng, anu ca'na ta' ollè-ollè. Jhâ' nèka kaulâ bânnya' tatowan, ta' apa-apa tatowan, sokor la abhâjâng, tèmbhâng ta' tatowan tapè ta' abhâjâng. Ollè ta' tatowan ètto ta' abhâjâng, ta' apasa. Sè atatowan abhâjâng apasa khusu'. Dinah la masih atatowan sokor la khusu' bhâjângnga. Menyerupai orèng-orèng fasik ta' ollè. Ta'-tenta bi'. Bâdâ kètabbhâ bânnè ngarang, mè' cè' kerrèng. Larang makerrèng dâ' remma jhât bâdâ keteranganna. Ha, bâdâ keteranganna. "Wal muslim ma'murun bitajannubi tariqi ahlil fusuq fadlan 'ani syaitan." Ta' ollè mengikuti langkah-langkah orèng sè fasik, tèngka-tèngkana orèng fasik, apa polè cara-carana sètan. Nah, tetapi jumhurul ulama, anèka karena secara zahir hadis, tetapi èkanto èterrangaghi, wa dhahabal jumhur ila annahu yustahabbul aklu bil yamini wa syurbu biha, la annahu bishimal muharramun. La. Jumhurul ulama berpendapat bahwa ngakan bi' sè kanan sunnah, ngènom bi' sè kanan sunnah, bân orèng sè ngakan ngacèr otabâ ngènom ngacèr ta' sampè' ka hokoman haram, nèka jumhurul ulama. Tetapi hadis nèka nerrangaghi karena pon bâdâ ètaklil, bâdâ fa inna syaitana, li anna syaitana, karena sangghuna sètan nèka adalah, napa, ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, karena pon bâdâ èllatta atoro' sètan bân orèng-orèng sè fasik, haram ponan. Alasanna bânnya'. Alasanna orèng ngakan ngacèr, orèng ngènom ngacèr ta' ollè ka hokoman haram, nèka alasanna kowat karena alasanna bâdâ tello' alasan ghellâ'. Karena orèng Islam nèka karena bâdâ taklil èllat, èngghi panèka sètan ngènom ngacèr, ngakan ngacèr. Nomer dua, orèng Islam èparènta dènèng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ta' noro' dâ' tèngkana sètan. Nomer tello' èngghi panèka orèng Islam èparènta dènèng Ghustè Allah untuk menjauhi daripada perbuatan orèng sè fasik, apa polè dâri perbuatanna sè sètan. Ollè mangkèn jhâ' biyasa'aghi, biyasana man-prasmanan rowa, salalaman jheng ngacèr. Apa polè bâdâ tossa ngènom, ting, waduh. Enga' orèng Bâlândhâ. Iyâ, mon Bâlândhâ pajhât la aghâmana la ta' padâ. Sè kakan ya ta' padâ, ngakan kèju, engko' ro ngakan pohong. Kan padâ konèng, iyâ, mirip kèju. Kèju pohong. Nah, oleh karena itu pon jhâ', napa, jhâ' biyasa'aghi, ngghi. Karena bâdâ sè hokom haram, bhidhâ bhâreng tayamun sè laèn, bhidhâ bhâreng urusan ngangghuy kalambhi, sandal. Ghi' bâdâ sè memperkuat bahwa istihbab, akan tetapi nèka pon bâdâ sè mengarah ka hokom haram, maka ate-ate jhâ' sampè' nèka èangghep ènthèng, karena nèka adalah perbuatanna sètan. Sètan sè kennyang. Mon sampèyan ngakan ngacèr, ngènom ngacèr, sètan noro' ngènom kèya, berarti kennyang kèya sètan nèka. Ngampong dâ' dhin sampèyan, karena sampèyan noro' carana sètan. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mator moghâ bisa ngodi'in sunnah-sunnahna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. القطر أنثى وذكر، رب وفقنا. وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون منك العيون، واقض عنا قبل أن تأتينا رسل. تغشى المصطفى. أهل الكرام الشرفاء. اللهم اهدنا بهداك. فحسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله الفاتح إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد عبد إخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. Lagu terakhir, nggih, ngaji lagu terakhir. ربنا تقبل منا إنك